Oke, kembali lagi di channel ini. Ini RAM-nya 4 GB ya. Ini mau di-upgrade ke 8 GB. Ini sama bautnya ya. Untuk nyiapin RAM-nya sama OP-nya ya. Oke, langsung aja bongkar. Langsung matiin aja ya. Untuk laptopnya langsung bongkar aja. Oke, sudah mati ya. Oke, langsung aja kita tutup, kita balik. Nah, setelah dibalik, biasa ada bautnya beda ya. Ini 4 di depan pendek, yang di belakang 6 ini agak panjang ya, jadi jangan salah ya ntar masangnya. Oke, langsung bongkar aja. Langsung bongkar aja. Bautnya lepasin semua. Nah, agak panjang gede ya bautnya. Nih, agak panjang gede. Untuk di depan ini biasanya nggak terlalu panjang ya. Nih kecil ya, segini ya. Kecil tuh. Kecil ya bentuknya tuh, segitu. Ini yang di depan kecil-kecil segini, ya. Yang di belakang gede-gede. Nah, ya, ada 6 biji, depan 4. Oke, setelah bautnya udah terlepas semua, gampang ya, kita tinggal kendorin ini aja. Ini diinin dulu, ini kayak gini. Nah, setelah itu kita iniin aja. Ini ya, tuh, pas kan? Nah, lepas kan? Nah, lepas kan? Nah, kalau sudah terlepas sedikit ya, kita tinggal tarik aja tuh. Nah, tuh lepas kan? Nah, lepas kan? Nah, itu aja, gampang kan? Sudah terlepas. Ini dia dalemannya. Ingat, untuk slotnya ada 1, maksimalnya 12 GB. Ini yang satu slot 4 GB tanam, memorinya tanam. Yang satu slot ada 1 slot, jadi bisa di upgrade ya. Pasang aja. Saya langsung pas. Langsung pasang aja. Nah, terpasang. Ingat, ini udah SSD ya, hadisnya udah SSD 512. Oke, ini IdeaPad Slim 3 ya, Intelnya Core i3 generasi 10. Oke, ini baterainya, speaker CMOS ini ya, seperti ini. Untuk port-portnya juga seperti ini, itu ya.
masih bongkaran baru ya, belum pernah dibongkar, ini baru pertama dibongkar ya, upgrade RAM-nya. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Oke, ini karena udah terpasang, kita bisa lihat, dinyalain aja. Baru pasang upgrade memori tambah pasang, jadi loadingnya agak lama ya. Nah udah ya, udah nampil, udah bisa loading. Kita bisa lihat untuk RAM-nya jadi berapa giga. Harusnya jadi 8 ya, karena yang ditanam itu 4 giga. Oke, bisa dilihat tuh jadi 8 giga ya, berarti oke, berhasil ya. Ya, tidak ada masalah ya, berhasil. Windowsnya 10 Pro, Windows Activate ya. Oke, langsung matiin aja. Oke, setelah powernya mati, kita langsung pasang bautnya. Nih, ingat ya, ini untuk portnya HDMI, USB sama adaptor ya. Nah, untuk sebelah sininya ada card reader sama audio ya. Ini untuk dalemannya ya, ini memorinya satu slot, yang satu slot 4 GB tertanam di sini nih ya, tanam. Ini tambahannya satu slot ya, maksimal 12 GB, bisa tambahin 8 GB langsung sama 4 jadi 12 ya. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Oke, udah terpasang, udah dites berhasil ya, kita tinggal pasang covernya lagi. Nah, tinggal dipencet. Nah, dia gampang ya, karena dia bautnya ini lurus. Ingat jangan salah, yang di depan ini 4, kabelnya bautnya kecil-kecil ya, jangan salah, karena kalau salah yang besar itu takutnya kena bodinya ke depan ya. Nih yang kecil, bautnya yang kecil tuh di depan 4 ya, yang di belakang panjang. Intinya jangan salah aja, takutnya kena bodinya kalau salah masang ya ke depan, terbodinya jadi cacat ya, karena nggak pas bautnya, kepanjangan. Pasang aja. Nah ini udah, nah berarti belakang tinggal yang panjang-panjang nih ya, tinggal yang panjang-panjang. Ingat jangan salah ya masang bautnya, karena bautnya ada 2 model, yang panjang sama yang pendek ya, jangan salah masangnya. Oke, jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa like dan subscribe. Ini cara tutorialnya masang IdeaPad Slim 3. Lenovo IdeaPad Slim 3 ya, Slim. Ini warnanya blue. Oke, kalau sudah terpasang semua berarti berhasil ya.
Jangan lupa like dan subscribe. Blue ini ya. Oke, terima kasih. Itu aja tutorialnya. Masang RAM-nya, ganti RAM, upgrade RAM ya. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.